Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na. Samosa cha·enga, samosa aro misti. Onadeng matric pass ong·giparangni cha·ani. Chingni skul bi·sarang sak 48mo pass ong·a. Principal cha·ani on·engana, ia cha·aniko cha·enga. Dakemna na·simang niangbo, namnikode like ka·bo, share ka·bo, aro comment ka·bo. Pass ong·gipa sakantinan congratulations mo. Aro mikkangchi namdape poraiangkubo. Ia bilside gimik pass ong·ani gimin bilongen kusi ong·aha, teacher-rangba dakpile dakpile kusi ong·aha. Chinga, dakemna result-ni mitingon chinga kene, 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 kene niachim indiba saksaba dongrikjani gimino gimikan namen kusi ong·aha. Daken chinga skulba hap man·aha. Aro cha·anikoba chingna direct-an ra·e on·aha. Congratulations, congratulations, congratulations to all the students of Good Shepherd Secondary School, those who are passed in SSLC exam mo. Chingna juice ra·e on·aha, dakemanade samosa ra·e on·a, dakemanade maiko ra·e on·a, last-e misti, bilongen ka·sina. Dakemang iarangsan da·alni video-de, nisoani sakantikon mittela aro namnikgenchimode like ka·bo, comment ka·bo, aro man·a dipete share-ba ka·ataibo mo. Thank you, Father. Thank you, Sister.